айтып келдим. Ам ийи чок-даа. Ак-Оол Алдын-Кежик бодунуң онаан октааш, сес шыырак мыыран ийди. А может, наоборот? А, понятно. Алтаан деп мөге бар бе? Монгуш Сүметтей, Бай-Тайга, бодунуң онаан октааш, дөрт эң шыырак мөгениң аразынга кирип турар-дыр, чаа. База Сат Чимит-Доржу октааш, дөрт эң шыырак мөге аразынга кирип турар-дыр. Кызыл хоорай, садик номер 9 дээн. Кортпайн октап каар, октап. Октап каар, октап каар, олай. Давай. Октап каар, октап каар, өскээр айланма. Биче көрбе. Олай дейм. Шооту Долаан, Тес-Хемниң мөгези, бодунуң онаан октаан. Ынаар көрүнүп келген. Шооту Долаан, Тес-Хем. Соян Сүктер, Тожу. Кенден Сендаюш, Кызыл. Ооң ынаанда Сат Чимит-Доржу, Кызыл. Очур Серен, Кызыл кожуун. Соян Тамерлан, Тес-Хем, хүрежиин чалап тур. чалап турар, ооң ында удурланыкчызы Ооржак Демир, Кызыл хоорай. Ооржак Найыр, Ооржак Демир. Салчак Күдерек, Мөңгүн-Тайга, хүрежиринче. Кежикей Аюш, Сүт-Хөл, хүрежиринче чалап турду. База шөлче хүрежири-биле чалап турду. Кызыл кожууннуң мөгези октаан. Ооржак Бумба, Даш Шимит, Сүт-Хөл. Хүрежиринче чалап турду. Белчир Тумат, Ийи-Хемнен, хүрежиринче чалап турду. Бызаакай Артыш бар бе? Кызыл хоорай. Дамбаа Сыдым, Улуг-Хем. Ооң удурланыкчызы Хангай Чимит, Эрзин. Сес шыырак мөгени. Шүүлген шүүрлешкен, үш-дөрт кирген, бешки, сески шаңналдыг чер кирген мөгелерни шаңнал алыры-биле салып боор, оолдар. Узун-оол Айтырзаан, Одун-Онаан, октаанның болза хүрежин эгелээр-дир бис. Кенден Сен-Даюш, Кызыл, оон аңаа Ондар Айлык, Чөөн-Хемчик. 11, 12 чылдың оолдары, сес шыырак мөге, салыңар, оолдар, мында. Узун-оол Айтырзаан, оон аңаа Ондар Сайын. Ам ийизи кайда-дыр? Шоолуг Долаан, Ховалыг Очур-Маадыр бис, салыңар, оолдар, мында. Кым бир дугаар место алды? Ийи дугаар место кым алды? Үш, дөрт дугаар кым алды? Үш, дөрт кым алды? Олур бе? Бир дугаар эртип турар хүрежинде болза, деткикчилер. База беш дугаар школага өөренип чораан чаңгыс класчылар бар. Ол болза кончуг изиг күзелдиг болза деткиир дээш дыңнап келген болуп турар, чаа, шаңналдарны эгелээш. Шалык Дежиктиг, Тес-Хем кожуун. Ол бичии үнүп келди. Ол-ла черинге туруп алыр. Сат Чимит-Доржу, Кызыл хоорайның мөгези болза, үшкү, дөрткү шаңналдыг чер алган-дыр. Чаа, Баядан чедир бо кезек турар чонувус чаа, сакка аттыгар чүве. Мөгелерниң, хөй мөгелерниң аразында шаңнал. 9-10 чылда төрүттүнген оолдарның аразында болза арткан ийи мөге болза үнүп келди. Моңгуш Сүметтей, Бай-Тайга. Аракы Бай-Тайга, Хемчик бажындан келген мөгени көрбес силер бе? Үжүүрлешкен мөге Чооду Долаан, Тес-Хем кожуун. Шүүген мөге Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ховалыг Очур-Маадыр-дыр, чаа, Баядан чедирер. Кежээрде черле хам байзадан дүшпес кижи ол. Чаа, ам ада-иелер туруп аар бис, чаа. Шүүлген мөгениң. А, силер силер бе? Бодунуң онаан октааш, 9-10 чылдыг оолдар аразынга шүүлген мөге Ондар Айлак, Чөөн-Хемчиктиң мөгези база шүүлген-дир. Үжүүрлешкен база мөге болза, Узун-оол Айдызаан, Улуг-Хемниң мөгези-дир ол. Алды мөге аразындан болза, бешки-сески шаңналдыг чер алган дээш, Өвүр кожууннуң мөгези Кыргыс Балчыняаны шаңнап турар. Чаа. Мөгезин шаңнап турар. Мумбалдай Ай-Херел, Эрзин кожуун. База ол ышкаш Монгуш Эртине, Чөөн-Хемчик кожуун. Чи кыдыынче бичии чайладыр турбас бе? Ама чуктан. Эрхей сен, Даюш. Молодец. Адыштан часкап тургаш, турар чонувус. База ол ышкаш Ондар Сайын, Кызыл. Байырдан чедирип, адыштан часкаар. Үжүүрлешкен мөге Узун-оол Айдызаан, Улуг-Хем кожууннуң мөгезин шаңнап турар-дыр. Адыштан часкап, черле бичии хей-аъдын көдүрүп каап турар. Келир үениң начын-нары. Ой, бо. Чаа, шүүлген мөге Ондар Айлык, Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези болуп турар-дыр. Чаа, байырдан чедирер. Ада-иелер. Чаа, парад чоруур-дур. Оолдар. Девип эвес, девип эвес, парад, парад, мынча долгандыр шыдаар силер. Оо-да, шыдашпайн тура, көрдүңер бе, бичиилериң ана хүрежир дээш. Келген ада-иелер, хүндүлүг чонувус, черле келир үениң арзылаңнары, начыннары, чааннары кончуг. Тывавыстың, тыва спорттуң келир үези, тыва хүрештиң келир үези. Бичии мөгелеривис болза чыскаапкан, белен чоруп тур. Чаш адыш часкап черле. Сүлде-сүзүүн медидип тургаш, адышты часкап тургаш, уткуп алыылы ам чаа мөгелеривисти. Мөге сагыызыннары чемнерин көрүп турган, ким алгыштыг чүүлдер үнүп турар. Октаан мөгени октаткан кылдыр уруп каапкан бо. Калба! Че, будуң суут. Че, Майдун, будуң суут. Че, я, йо. Сарыглар Артыш бодунуң ынаан кончуг арган ажыглааш октаан-дыр. Оюн Саян, Бии-Хем. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер. Сүт-Хөл Монгуш Күлерек, Барыын-Хемчик, Иргит Аганак, Барыын-Хемчик болуп турар-дыр. 3-тен 4-че кирген мөгелер бол Чамбал Чаян, Кызыл кожуун. Бээр-дир бис. 5-6 чылда, 2005, 2006 чылда төрүттүнген оолдар аразында хүрештиң база шаңналдарын чалаттырып тур. Соян. Хүрежири-биле Ондар Сүге-Маадыр, Өвүр. Ооң ынаанда Саян Аянбек, Бай-Тайга. Чалаттырып тур. Соян. Турар-дыр. Хүндүлүг ада-иелер, ам бо көрүп тур силер, бо мөгениң база Бадывайыр Аюш, Бии-Хем, ооң ынаанда Ооржак Максим, Эрзин. Содак-шудак, идик-тон дээш черле шуптузун-биле бүрүннеп, ынчаар ада-иелер база черле ынчаар ажы-төлүн деткип, черле хүреш элээн ижигер болза, кончуг-ла эки-дир ийин але. Кожууннуң мөгези Монгуш Адыгжы. Ам черле кыштаадыр, черле каш-даа шүүлген мөге, ам база бо удаада артык күштүүн көргүзүп шүүлгени ол-дур. Чайлагар, чайлагар. Чаа, девиңер, кылып бердим, чаа, мөгелер. Алдан бо хүрежип турар-дыр, чаа.